Nelitum la nelitum aphan ke kamatha ingtuidedet to, kamatha ingdai thek to nelitum ke. Nelitum kamatha ke chokche nahok ta lele to, nelitum ke kilu thektik ta pusi lapuson ta social media along alangtum kipost ta kai atum ta theklongpo. Lasi kere kilu ke komatlo ne kamatha kangtui kangdai ke nangtum le bisar ave pusi neli ke pini laso mass joining lapen felicitation program along ta nangtum angno si neli ya. Nangtum asai nang ahut nai lo, nangtum le bisar ave. Sitame neli ke puelo. Amo beta laso accord ke kadokave ta lahelo kemenei pusi kipulo. Lasi alangtum ke ilitum aphan mathadet tahai, an an ke alangtum si chochok ta mathadet tahai. Ilitum ke bap si kechok si alangtum mathadet tahai. Sitame ilitum ta an si cho. Alangtum ason, alangtum koson ta matha thek ne, ilitum ta matha thek. Lasi alangtum, alanglitum aphan neli puji abang ke lapenlo. Pini nelitum ke 37 projects vanlo, pasta department vanlo, lapen Karbi Anglong pen kedo angtan eight districts kedo Karbi atum aphan nelitum autonomous council vanlo, lapen ke ST status vanpilo, nelitum ke la-an vanpilo, nelitum ke la-an velo kethek, la-an velo nelitum ke nangvanpi ke. Sitame nanglitum ke Karbi Anglong arat aphan nangtum chethan hai ma? Chethan hai ma ladak Socheng Dhenta ahavar kedo arat atum aphan, Rongmongve ahavar kedo arat atum aphan nangtum chethan thek ma? Nanglitum kevan ke kopilo? Nanglitum pini an Karbi arat aphan kopisi kevan ma? Non la media, social media along nang ingtongdun tap arere atum he. Nanglitum kopisi kevan theklo ma? Ekhoi bak chethan tha. Non neli ekdom jo cheparo kapen nelitum ke 37 projects, kethenei kethenei projects vanlo nelitum. University vanlo. Nelitum ke airport vanlo. Nelitum ke four lane national highway hini vanlo. Agriculture college vanlo. Nelitum ke forest training college vanlo. Itum along heno arphek ke-ong nai, arphek kasolami aphan factory ave. Nelitum ke broom making factory, mate arphek kasolami factory ta vanlo. Ilitum helo nok ke-ong nai ladak helo. Sitame itum singni asolami aphan ke ha pirthe angchunche kepon nangji. Sitame non hoi ke itum singni factory ta ladak vandetlo. Lason daksak si 37 ta, kadokave 37 projects nelitum akethe akethe projects nelitum ke vantanglo. Karbi Anglong pen angtan atum ko-an ne kesung, 5 lakh a-Karbi, eight district along kedo a-Karbi ko-an ne akesung. Alanglitum ha autonomous state, ne, autonomous council vanpitanglo. Nelitum aru Karbi Anglong non kedotang departments pen bahira ta aru department phone itum vanlo. Neli ke jo ko-an ne cheparo banai tanglo, ningje hailo, banai ningje tanglo. Lason daksak si media along kipost tap, kaningje tap, rat aphan kapamanghu tap, nanglitum ta rat angno pine son bak chipiklang tha. Lason lang abotol sitame isi vanlo pura chipu tha nangtum ta ho. Aho, lang abotol isi ke ne, Karbi Anglong aphan la lang abotol isi ke, netum si kevan pura chipu tha. Lasi neli pini open challenge lo laso meeting along alanglitum aphan. Jongsi hai pulote, rat pangrum ra nangtum. Social media along post pedet ra, nangmen akaprek chipisi, post tap pedet ra. Inut banghini rat angno ningje jedet ra. Pamanghu hedet ra. Kadokave rat angno ningje tha nangtum. Netum si kevanlo lake, lake netum si kevanlo. Pini alanglitum aphan neli open challenge, laso pini amei along pen alangtum aphan pulo. Lasi ra don marli atum, nangtum thangta matha nangne, laso accord pen ke Karbi atum nahok he, laso accord pen ke mo aphi itum, mo aphi a-ove atum thang kasiksak ave, laso accord pen ke ilitum kachingthur abarsai longvekji, mo aphi itum ove aphan peme nang, mo aphi ove atum ta ajakong pedo nang pusi netum non epai MAC a-seats ke 34 ta MAC a-seats ke netum Karbi akhei aphan reservation pidet. Lasi rat atum aphan neli choningri ke lalo, ilitum manghu nangne, halatum kaningje alam pen ke, lasi netum ta lahai ka, lasi BJP government atum keklem, BJP government atum kedeng pon peace and development initiatives, lahai netum aphrang pen ta netum langdunlo, penang an netum nemek pen langdunlo, adung pen netum langdunlo. Lasi lahai BJP government atum keklem akimi netum theklongsi pini ke netum song throk ta BJP along chepa-okdundetlo. Lasi ilitum kadokave ta BJP along dodunsi klem rapet nang, neli nangtum hachun ta lasi choningrilo. Lasi itum ining chepete soroi nang, itum cherap seroi nang, an sose ilitum BJP along chepa-okdun pen ilitum klem pame nang, Karbi Anglong aphan pachingthur nang, mo aphi amonit atum hai atum un-an ke akimi akam klem pi nang, lasi ardi ta pidingdetlo, mate EM kedo alanglitum ta dolo, lasi alanglitum lu neli kachiningri ning hai ba lapulo. Karbi akhei, wan lo kachesong ne andolon. Kadokave atum andolon along ta laso la Rongmongve ahavar, mate Socheng Denta ahavar, arat atum ke nangkacherapdun dopik, contribution dopik, lasi alangli MLA akehai lapen EM akehai aphan neli choningri ke lasi ladak arat atum aphan nanglitum ajakong do-an, political ajakong do-an, nanglitum keklem un do, ajakong do-an pen alanglitum aphan lang pame tha pusi neli ke alanglitum aphan choningrilo. Lasi nangtum kadokave ta chinilo, kedamtang September 4 arni nelitum song throk pen India government, Assam government, nelitum isi Karbi Peace Accord, mate Karbi monsam alamdon isi chetoklo. Lasi laso alamdon ke aphrang 1995 ahut ASDC a-party pen kachetok alamdon, mate 2011 ahut UPDS pen kachetok alamdon aphanta laso alamdon abangsi memuchot pusi kadokave kethe kere atum ta kipulo lapen nelitum ta lasonsi kamatha, laso alamdon asapso memuchot ma pu. Athema laso alamdon along non atum kadokave ta chinipo, neta kachetok laso agreement, laso accord ke nelitum patujoije, lake nangtum kadokave ta theklong pronglo, ladak 16, India government pen 16, lapen Assam government pen 21, kadokave 37, 37 isi thetan thetan a-projects do ladak, development project. Lasi lason kelong ke ilitum ke occupy lo. India ason ko-an le akethe tang adet. Ladak ilitum kadokave ta chini holo, more than 2000 ethnic groups. 2000 ta suse khei do ladak. More than 135 crore population do ladak. Laso angbong sitame ilitum Assam a-Karbi aphan, ekhoi vet kali, khoi ni vet kali, khoi thom ilitum aphan lamdon nangchetoklo. Lapen ilitum aphan, ilitum kachingthurji aphan penang an avarsai ilitum aphan, do-o avarsai ilitum aphan epilo. Karbi Anglong la hini a-district la-an asosesi Karbi Anglong pen kedo angtan, angtan ta eight districts along Karbi atum do. Lakh pho sose population do. Haladak atum aphan sitame non akhoi ke ilitum autonomous state ta longloklo. Lapen ke haladak kedamtang ningkan phokep phlikep pen kachesong Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen kedo angtan Karbi atum ta ST status long nangji pu. Laso ST status ta non ekhoi ke hadak ta longloklo. Hadak kelong pen haladak kedo Karbi atum, lakh pho sose Karbi atum, eight district a-Karbi atum, economics, education, employment, lapen ke electoral anat anon ke isi a-rights longlokpo. Lasi Karbi Anglong along Karbi atum kachingthur asonsi penang pen ke Karbi Anglong pen la a-eight districts along kedo a-Karbi atum ta kachingthurji avarsai do-olo. Lasi laso accord ke aphrang accord aphan memuchot pusi lasi akaprek kethek kere kadokave atum ta kaningjelo. Lapen ke ansose non ephoi accord along netum aru department pho van sitanglo. Lasi Karbi Anglong ke non ephoi ke aru department pho